Ассаламу Ӏалайкум. ХӀордабарам царний лаьмнашкахь лакхалла луьстуш 1400 метр лакхахь ду вай лаьмнашкахь. ХӀара Ӏам талла а, хӀокху ду хьажа, керла лам бер декъашхо ву Мансур Гишаев. Мансур, муха ю хьан ойла? Ойла, Ӏалашо, алхьамдулиллахӀ, дика ю. ХӀара кхунна кӀоргалла мел ю а хьожуш, бухахь хӀун ду а хьожуш. Иштта хӀара меттиг талла ойла йолуш ву кхо. Меттиг талла ойла ю-кх сан. Да, мукъалахь. Лам берда болх бу дӀахьуш иштта кхузахь. Хьо. Ара, Мансур? КӀоргалла мел яра кхузахь? Аша ма бо, нийсса 12 ю кхузахь. Да. Ӏуьллигахь 19 ю жимма лахахь. А, машалла. А видимость на 12-м яц вообще. Гуш хӀума дац, даций? А, иштта берег йистехь, на 6-7 метров. Дика видимость ю. Да. ХӀинца уже суьйре ю вайн. Да. ХӀордабарам царна 1400 метр лакхахь ду-кх вай лаьмнашкахь. Мал хьажанчу дийнахь. Дала мукъалахь. Болх жигара боккхур бу вай тӀаккха. Дала аьтту бойла, Мансур, Дала аьтту бойла. Амин. Хин бу вон нислахь а, гӀазотехь вон хьо, са ма гатделахь. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك والله غفور رحيم.